It's a week-long course where we look at what it's like to work in the contact centre industry. Particularly, we look at the contact centre industry in Wales and how important it is to our economy. And we then look at and learn about excellent customer service and what it takes to really deliver that consistently. We learn some tools and skills, and then we practice them in terms of how we can help understand what customers need. Delythyr enw, dwi'n byw yn Saron, tu allan i Gaernarfon. Ges i'n neud yn ddiwaith pythefnos cyn Dolig. A wedyn dwi allan yn chwilio am waith wan, waith lleol. Cyfla i wneud rhywbeth hollol wahanol i beth dwi wedi bod yn neud o blaen. Dwi'n licio delio efo pobl, dod i nabod pobl newydd, helpu pobl. Ie, gobeithio. Hi, enw fi di Gai, dwi dod o Diniolen a dwi'n neud cwrs yma gan chi a da ni bod yn dysgu pethau dda sydd wedi handlo cwsmeriaid sydd a flin, eich am nhw eisiau help dda, a da ni bod yn dysgu dda techniques gan andw dda sydd yn nhw'n iawn o'r fel yma. A mae'n dysgwyd diddorol iawn, beth fan. Enw fi di Alun, dwi'n byw yn Pont Rhug. Nes i cael hyd i'r cwrs yma trwy gwaith Gwynedd. Cut.